Ali nuŋ baara baake UDP Youth Action Group. Ka ali kontoŋ, ali baadimmaa Ibrahima Sane le ka diyaamu. M be safeeroo jiibee kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Matida Jallow wo le ye a safee. M maŋ a loŋ moolu kono. Bari ŋa a la safeeroo jiibee, ŋa a loŋ ko a be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ, thank you Matida Jallow. Niŋ le mu Gambia diiyaa ti. I bota tribe wo tribe to, niŋ i ye a je bankoo la taalanbuloo maŋ tara bendiŋ, wuli i ye i la kumoo funtindi, i ye i la kumakaŋo funtindi. A la kumoo be dulaa doo bi jee, a ye maa baake ka a fo keloo be Mandinkoolu nooma bankoo kaŋ ne. Aduŋ wo kumoo moo te wo nakari noo la. N ka a fo doroŋ ka kumoo ka n daa kaarindi jee la le, ka kumoo diyandi ɲoo tuloo koto. Because Gambia, we are one people. Bari meŋ futata kumoo tooɲaa ma, fo ka kumoo tooɲaa fo. Keloo Mandinkoolu nooma ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A la kumoo to a ko, i la Mandinkoolu la katoo tambita bankoo ɲiŋ kaŋ wo la le, i ye meŋ kata bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ bii i be m mara kaŋ ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A taamanseeroo maŋ ɲiiɲaa de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Amiŋ, n lafita meŋ faŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ bankoo la bondoo, bii m be muru la history to dumandiŋ. Biriŋ 1940 something, n si a fo 1951 or 52 maafaŋ na, Jawara wolu kambenta, Sheriff Dibba wolu, a niŋ a jamaa jamaa. I ko ɲiŋ bankoo la independent, i lafita Gambia ye mara, bari Gambia be independent taa la, a tara Ghana wo le independent taa le. Biriŋ i kambenta i ko, ŋa bankoolu waliŋ, melu ye independent taa ɲaa, ŋa kara i bulu i ye sila jumaa le taa ka independent taa. Niŋ i ye a kafoo jiibee, m maŋ a fo sii te i kono de. Bari niŋ kemoo mu 90 bee Mandinkoo ti, niŋ meŋ soosoo, you challenge me. I taata i ye siloo taa. I kaccaata, doolu maŋ lafi wo ye ke. Bari i kambenta, i taata i ye siloo taa, i ye bankoolu waliŋ melu ye independent taa i ɲaa, ka i ɲininkaa i ye sila jumaa le taa. I fanaŋ ye a siloo taa, fo i ye Gambia la independent sotota. Bari a duuta de. Biriŋ doolu lafita bo la i koto, keebaa doolu bi jee, wolu taamata i seŋolu la, biriŋ Basse fo Banjul, biriŋ Badibu fo Banjul, biriŋ Kiyaŋ fo Banjul. Biriŋ Ɲaani ka taa fo Banjul, biriŋ Fuladu fo Banjul, biriŋ Jimara fo Banjul, biriŋ Kantora fo Tumanna, keebaalu wulita. Melu ye i lambewo kanu, i te i siyo fayi la, i ye i la bankoo kanu. I ko ɲiŋ kuwo bi taa kaŋ ɲaameŋ, m bee be kombo waliŋ na le, meŋ be ke la. Doolu bi taa, i ye kasankee faanoo saŋ ne, ka a bula baakoo kono, ka fudoo siti, ka kasankee faanoo bula a kono. I ko niŋ i faata daameŋ, i si i miniŋ minaa la, i ye i landi. Doolu sarata i la musoolu la ko i bi taa kaŋ, a si ke i te muru la naŋ. I taata i niŋ bankoo kele, fo i ye bankoo ɲiŋ londi. I ye independent taa tubaaboolu bulu. N keta Gambia ti, n na bankoo ti. Bari a taarikoo te seneyaa noo la niŋ i ye Mandinkoolu bondi jee. Bari wolu le ye a kuwo lead. M maŋ a fo i dammaa ye a ke, ali i lamoyi de. Bari niŋ kemoo mu 90 bee Mandinkoolu le. Bari bii muŋ ne ye a ke n na bankoo kaŋ bii, moolu ko i te ntelu je la, m bee kaaɲanta daameŋ? Mbaa i be ntelu muta la ko ntelu mu banku diŋ kuruŋ le, mbaa ntelu mu bankoo jawoo le ti? Niŋ i ye a je Mandiŋ keloo ka ate baŋ na, i ko i be kooma siŋo ne tambindi la ɲaato siŋo na. Wo le ye a ke keloo warata Mandiŋ kono. Bari independent, niŋ ali be bankoo kele la, tooɲaa ye sabati, kuu fula le mu. Ali ye funti siloo kaŋ ali ye a taa, wante ali ye kele ali ye a taa. Banku kiliŋ, taarikoo kono ŋa meŋ karaŋ, m maŋ a fo wo dammaŋ mu de, ŋa meŋ karaŋ history kono, India. Itelu le funtita siloo kaŋ, peaceful demonstration, kayiroo balaŋ, i ye i la independent taa wo dammaŋ na, niŋ m maŋ fili. Bankoo doolu keloo le ka ke, Gambia fanaŋ duuta le, bari i ye a taa le. N keta fansuŋ bankoo ti. Bii n ɲaa be a la kiliŋ, ɲaatonkoo be siiriŋ, a be n duŋ na bankoo doo bulu fula. A ye siyo doolu jiibee, wo ko wolu mu bankoo jawoo le ti. A ye bankoo moolu taa, bee taa kaŋ ka i jutundi wo siyo la. Aduŋ wo keebaa le meŋ kata niŋ bankoo kaŋ. I ye a loŋ n ka a fo le n ko, Mandinkoolu, ali buka ali la moo kende muta, fo niŋ a faata luŋ meŋ, wo luŋ ne ali ka lafi a bee fo la a ma. Hani a maŋ meŋ ke, ali si a fo a ma. Moo, i ka moo muta a kendoo la, i tiitara a kendoo la, niŋ a faata, a be a loŋ na ko i be tiitari la n na le. Bari a kendoo, i maŋ ɲaato, a furoo, i ko i be wuuru la wo kunna. Wo le la niŋ Kinte be a fo, ali buka ali la moo bete loŋ, fo niŋ kaburoo ye a muta luŋ meŋ. Niŋ i taata Gambiya la taarikoo to, Jaasoŋ Tuure wolu, Kaŋ Buraama wolu, Kaŋ Kalifa wolu, Karaŋ Madiba wolu, Karaŋ Sambu Lamin wolu. A ɲoŋ jamaa jamaa, i si a fo le, i si a baŋ naŋ. Jaasoŋ Tuure wolu, ka taa Simmooto keemoo wolu, Doobo keemoo wolu, Kewoodu keemoo wolu, Alaaji Sirifu Mutaari Hayidara wolu. Ɲinnu bee mu Mandinka diŋolu le ti, mennu ye a loŋ ko i la jamaanoo, i ye diina beŋ kumandi daa wo dandiŋ. Wolu buka tara kafoo kono moolu meŋ i la kuu kalamuta. Hani i be siiriŋ moolu kooma le, jamaa ka i je le, i la barakoo le mu. Bii moolu ko i be jutu la n na bankoo kaŋ. N bee kaaɲanta banku meŋ kaŋ. N maŋ a fo ŋa moo daŋ jee, bari moo maŋ n fanaŋ daŋ jee de. Bari niŋ i ye a jiibee meŋ mu kuwo tooɲaa ti, wo le mu i ye keloo le wulindi n kamma. Ali ŋa n tewo siti ŋa keloo baŋ, aduŋ ŋa keloo ke. Sunjata Keita, Taramakaŋ, Taramakaŋ bo le ma, a ye kele luulu le kaɲee Mandiŋ. Girina keloo, Jolofodugu keloo, Ɲaani keloo, kele fula doolu n kuŋ te wolu taa noo la. A ye a keloo bee kaɲee Mandiŋ. Niŋ kuwo futata keloo ma, niŋ a futata kayiroo ma, kayiroo ke bankoo ye sabati, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa kayiroo sabatindi, ɲaatonkoo ye kayiroo taa. Niŋ a balanta wo la, n be keloo le ke la. Bari n be ɲoo buuɲaa la, aduŋ kayiroo be sabati la le. Kooroo doo bi jee, aniŋ kayiroo kuu le be teema de. Niŋ wo kooroo maŋ fete, i buka futa kayiroo ma. Kuwo be sumaŋ kaŋ wo le la sila. Bari meŋ seneyaata, ali a fo ɲaatonkoo ye ko, a ye tiliŋ siyolu teema. A kana doolu je ko wolu mu bankoo jawoo le ti. A ye lafi moolu tambindi le, mennu ye a loŋ ko wolu le ye wolu jiyaa wo bankoo kaŋ. Aduŋ i mama wolu ye a kata wo bankoo kaŋ. Muŋ ne keta i be jutu la wolu la? N ko n be sii la wo ɲaa le. Niŋ meŋ ye n na kumoo fasari ɲaameŋ, i la haaju le be i bulu jee. Nte ye n na kumoo fo le ŋa m bandi, aduŋ kumoo senemaŋ ŋa wo le fo. Niŋ meŋ ye a fasari ɲaameŋ, n na haaju maŋ suma fuu, nte tafasitoo to. Nte ye n na kumoo fo le ŋa m bandi, meŋ seneyaata. Ala baraka, Ibrahima Sarr. Biriŋ falindiroo keta ɲiŋ bankoo kaŋ in 2016, Laayiseen le konoo faata. A ye mikoroo muta Banjul. A ye Mandinkoolu bee neni. A siita a ka a diyaa taa la. Fo a ka a fo a ye meŋ ke a maŋ ke a fee. Hani sini niŋ a siloo soto a be a ɲoŋ ne ke la. Bii ate yawmal kiyaama. A ye Mandinkoolu neni wo to fanaŋ. Moo ɲanta i hakkiloo tu la. Wo le la n ka a fo moo le ko, niŋ i ko kuu kendoo ye fo i kooma, i furoo moo le kuu kendoo fo i ma. Kuu kendoo be a ra de. I la baluwo kono kuu kendoo be a ra. Niŋ i ko i faata, moo le kuu kendoo fo i ma. Moolu ka loo Barrow la meeting la, i be daa fayi la Mandinkoolu kaŋ. A ka buloo kosi wolu le. Surtout n na Mandinka keebaalu mennu ye a loŋ ko ntelu fanaŋ ɲaa be wolu le kaŋ. Aniŋ mennu ye a loŋ ko i bota siyo meŋ to, wo le mu Mandinkoolu ti, wo le la i be jutiri la. Nuŋ niŋ a tara wolu bota sii doo le to, wo le meŋ kata ɲiŋ bankoo kaŋ, i be escalier le ke la wo le santo, i ye i sindi a kaŋ. I la buuɲaa be tu la i bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Baayi bituŋ ntelu faŋ le buka ɲaŋ taa to, wo le la moolu buka ɲaŋ a to. Bari niŋ ŋa a muta ŋa a ke sanoo ti, moolu be a ke la sanoo ti le. Moo ye i kanu ɲaa wo ɲaa, moo i faŋ kanu de. Ali ŋa tooɲaa, i faŋ kanu de. I mu meŋ ti doroŋ, i be tu la ke la wo ti. Ala ye n naati jaŋ ne a ko n bee kiliŋ. Bari a ye n bondi moolu le bala, wo le la a maŋ n bee bondi moo kiliŋo bala. Hani n bemba Adama n bee bota wo le bala. Moo wo moo ye faa le soto. A ye n naati bankoo kaŋ wo ɲaa le. Bari a ko ŋa jii ɲoo ye, ŋa n tiliŋ ɲoo ye, siyo ka diyaa wo le to. Bari doolu be bankoo kaŋ, moo bee be kafuriŋ ɲoo ma, i be keloo samba ke kaŋ. A ɲaatonkoo mu bankoo la ɲaatonkoo ti, Adama Barrow. Aniŋ a la bandiyolu mennu ye a loŋ ko itelu be sii fatanfansoolu, sii keloolu la, puru i ye tu siiriŋ semboo to. I ka taa siyo doolu tuloo koto ka a fo niŋ Mandinkoolu ye ɲiŋ bankoo taa ali bulu, i ko i be ali sayindi la le. Bari wolu ɲanta i jaabi la meŋ na, doolu ka i jaabi wo la ka a fo m be sayi la, m be sayi la miŋ. Niŋ i ko luntaŋo ne m be i sayindi la kijoo kafaara, ballansaaroo. A ɲanta a fo la i ye le i be n sayindi la, i be n samba la mintoo le. Bari naafikiyaa, i ye wo le ke kampaaɲiraŋo ti. Ka taa moolu kaŋ i be a fo la i ye. Moo meŋ wuluuta bankoo kaŋ, niŋ moo naata bii ko nte ko, ɲiŋ keta ɲiŋ ti, m be i sayindi la, m be a fo la i ye wo nteŋ tooɲaa ti. I te n sayindi noo la, because m be i kaaɲanta jaŋ ne. Bari ali ŋa hakkiloo duŋ n na bankoo kaŋ. Kumoo senemaa wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa lonsiŋ fuloo laa i bambaŋ. Moo kendoolu be Gambiya mennu maŋ ke, niŋ i maŋ bo sii kiliŋ de. Tooɲaa moolu be Gambiya de. Bari mansakundaa ɲiŋ meŋ be maraloo la, wolu ye keloo meŋ parendi, i ye a parendi Mandinkoolu le kamma. Aduŋ i be wolu le kele kaŋ. Somandaa kiliŋ ka Mandinka alifaalu bee bayi i la mansakundaa kono. Ka a fo wolu mu bankoo jawoolu le ti, kaatu wo mu wo ti. Ka naa tara dindintoolu be hadaɲ na fo i ka loo miikoroo to. Bankoo la peresidaŋ ɲaatiliŋo na, i be wo Mandinka keebaalu neni la. Mennu bii, n na alifaalu le mu i ti n na Mandinka duu Gambiya. Kaatu bii sanji 70, mee fellaawo kaŋ wo mu keebaa ti de. Nuŋ to le mu i ka taa ke mee fellaawo kaŋ, bii kemoo, niŋ i ye a konti Gambiya a te 10 faŋo bo la. N na miiroo to. Kaatu bii moolu siyo maŋ jamfa ko wo tumoo. Kumoo maŋ jamfa koteŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, keloo meŋ Barrow niŋ a la bandiyoolu ye a dadaa, i ye a dadaa Mandinkoolu le kamma. Ali ŋa ntewo siti ŋa keloo ke. Moo te faa la siiɲaa fula de. Faa kiliŋ i be wo le ke la. Kuu maŋ, kayira maŋ sooneyaa. Kele wo kele, hani diinoo meŋ be nte la i be a kono m be a enjoy la. Doolu le taata fo a futata daameŋ i ko i faa faŋ. Bari mennu be labaŋ na naa la i ye kayiroo soto. Bankoolu mennu ka demokarasii karaŋ aniŋ freedomoo, wolu bee keloolu le ke. A sabatita. Tooɲaa maraloo sabati. Ala maŋ bankoo so la kayiroo la. Ali a fo ɲaatonkoo ye kayiroo taamandi bankoo kaŋ. Ala maŋ n tanka la fitinoo, ali a fo ɲaatonkoo ye a kana fitina kuwo cokosi. Niŋ ali ye wo ke, ali ka tanka le. M be n na kumoo kumfaa la jaŋ ne. Ibrahima Sanneh.